Dimulai kalam nih lah, mulai kalam lah, ya. Mulai kalam. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Kita mulai lah, ya lah. Kita mulai. Kita membaca salawat dulu ya. Kita membaca salawat, mudah-mudahan dengan berkah salawat yang kita baca, mudahan ilmu yang kita kisah ini malam bisa kita amalkan. Mudah-mudahan diamalkan juga dengan ikhlas, dengan juga mudah-mudahan didapatkan ridhonya Allah Ta'ala juga. Inna Allah wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladzina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Sebelum kita membaca kitab Sifat 20 yang dikarang oleh Al-Habib Utsman bin Yahya Batawi, kita membaca dahulunya Astaghfirullahaladzim 3 kali dengan niat mudah-mudahan kita seberataan diampuni segala dosa. Dosa kita yang terdahulu, dosa kita yang terkemudian, dan dosa orang tua, dosa keluarga kita, jiran tetangga kita, dan dosa seluruh muslimin wal muslimat, mudahan seberataan diampuni lawan Allah. Yang kedua, kita membaca asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadar rasulullah. Mudah-mudahan dengan berkah syahadat yang dibaca, mudahan selamat beradaan kita dunia wal akhirah, beserta orang tua, beserta keluarga kita, jiran tetangga kita, muslimin wal muslimat. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Astaghfirullahaladzim. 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 Asyhadu an la ilaha illallah. Asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Asyhadu an la ilaha illallah. Asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Asyhadu an la ilaha illallah. Asyhadu anna Muhammadar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. على به ما نوى شيخنا وفي سلافنا الصالح وبه سند إليه ومشايخنا ومعلمينا وأستاذنا ووالدينا وأجدادنا ولجداتنا ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات بسر الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
Alhamdulillahi Rabbil Alamin Ar-Rahmanir Rahim Maliki Yawmiddin Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in Ihdinas siratal mustaqim Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin Rabbi ighfirli wa liwalidayya amin. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma salli wa sallim wa karrim azim ala sayyidina wa nabiyyina wa habibina wa syafi'ina Muhammadin nabiyyil ummi wa ala alihi wa ashabihi wa azwajihi wa dhurriyyatihi wa ahli baitihi ajma'in. Subhanak la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Wala haula wala quwwata illa billahil aliyyil azim al-azizil alim. Adada kulli harfin kutiba wa yuktab abadal abidin. Azharad dahirin radhiyallahu anna wa ankum wa anil muslimin wa qala radhiyallahu anhu. Kalamun artinya berkata-kata, maka mustahil kelu. Dalilnya firman Allah Ta'ala di dalam Al-Quran, wa kallamallahu Musa taklima. Artinya pernah berkata-kata Allah Ta'ala akan Nabi Musa alaihi salam, akan sempurna kata-kata adanya. Maka patut, maka wajarlah bagi orang nang beriman, bagi orang nang kuat memperpegangi akan akidah ahli sunnah wal jamaah, bahwa ia banyak-banyak memberi zikir atau banyak-banyak membaca Al-Quran dengan harapan, dengan tujuan sebutan Allah Ta'ala, dengan tujuan karena Allah Ta'ala jua adanya. Nah itulah biar. Jadi ini malam sedikit dibahas di dalam kitab Sifat 20 tentang masalah yang wajib kita ketahui, bahwa Allah Ta'ala bersifat kalam. Itulah biar. Jadi di antara sifat yang 20 yaitu sifat kalamnya Allah, yaitu Allah Ta'ala berkata-kata. Nah berkata-katanya Allah pada zaman kayak kita, itulah biar secara hakikatnya kayak itu, dan dasarnya pun kayak itu juga. Jadi berkatanya kita, berkatanya Allah belain kada sama. Amunnya seandai kita sama akan berarti Allah nang kayak makhluk kada mungkin lah, biar kada mungkin. Nah jadi kita harus yakin, harus juga kita kuat bahwa Allah Ta'ala itu berkata-kata. Nya makna kalam inilah biar di dalam kitab-kitab nang lain penjabarannya ilmu. Jadi ibarat ilmu dimaknai atau dicontoh nang kaya biji, nang kaya dasar tanaman, itu ilmu. Nah adapun buahnya, adapun batang-batangnya, daun-daunnya, nah itu kalam tuh. Nah itu jaka bahasa maknanya lah. Jadi boleh dikatakan kalam tuh ya ilmu juga, ya ilmu ya kalam juga, itu boleh dikatakan kayak itu. Boleh. Jadi karena di dalam kitab Sifat 20 nih ada ngarannya ta'alluq inkishaf. Nah itu biar. Jadi satu berkaitan, jadi dua sifat berkaitan dengan satu nama, itulah biar. Dengan satu nama, bahasa kitanya dua sifat ini akan menunjukkan dalil bahwa ada nang berisi sifat itu. Nah itulah biar, dengan satu nama, dengan satu sifat saja, itulah biar. Nah kayak contohnya ada, kayak contoh itu teh bercampur lawan gula, jadi ngarannya teh juga kalau biar. Padahal ada di dalam tehnya itu gula.
Ya, jadi kita sambat tuh teh, hendak teh ya kita. Nah itu cara bahasa contohnya kayak itu. Jadi seakan-akan gula itu ilmunya, tehnya itu kalamnya. Nah itulah ya, seakan-akan kayak itu. Kita gimitikin lah, anu masih ada swing sedikit nih biar gimiti sedikit ya. Kita menyaring sedikit kata bapak ya. Gimitikin lagi. Mudah-mudahan eleh dengan berkah belajar ya, dengan berkah berdengaran ya kalau ya. Mudah-mudahan ditimbulkan keyakinan yang kuat, ingatnya selalu juga di dalam segala hal ya kalau ya. Mudah-mudahan masalahnya sifat 20 ini kada boleh kita mengingatnya tuh kapan-kapan, kada boleh. Jadi selalu kita ingat, selalu kita rasa bahwasanya Allah tuh bersifat nang kayak ini tuh, mau itu siang kah ataupun malam kah, atau kita keadaan genting kah atau bahagia kah kita. Jadi selalu ingat kita dengan sifat nang 20 ini. Mudah-mudahan mudah-mudahan kita meminta Allah Ta'ala. Nah jadi di sini kalam amalannya Ujur Sidin banyak-banyak berzikir, banyak-banyak membaca Quran gitu, banyak-banyak berzikir, banyak-banyak membaca Quran dengan harapan ikhlas karena Allah Ta'ala, bukan karena yang lain nih ya. Nah itu mudah-mudahan banyak kita berzikir, banyak kita membaca Quran. Artian banyak berarti beramal itulah kada pengoler atau dalam istilah beramal atau nah itu bang lah ya. Alhamdulillahnya mudah-mudahan mudah-mudahan kita itu nak bujur-bujur bisa melaksanakan apa yang dikisah ini malam, mudah-mudahan. Nah, habis qadirun artinya yang kuasa, Allah itu yang berisi sifat kuasa, maka mustahil Allah itu yang lemah, mustahil lemah. Dalilnya yaitu sifat kudrat yang semalam apa jar, innallaha ala kulli syai'in qadir, bahwasanya Allah Ta'ala atas setiap segala sesuatu apapun qadirun, kuasa. Jadi semuanya kuasa. Nah itu dalilnya lah ya. Adapun patut bagi kita, adapun patut bagi orang nang beriman, bagi orang nang sudah percaya bujur-bujur bahwasanya ia harus banyak, lazimnya inya banyak takut kepada Allah Ta'ala atas yang amat ia Allah itu kuasa, dan lagi harus punya besar pengharapan dan harus banyak-banyak mengharap kepada Allah Ta'ala dengan memberi nikmat segala kebaikan yang ada pada dirinya. Nah itulah kan. Jadi kita disuruh takutan, lawan disuruh berharap. Nah, cuman yang paling banyak tuh banyak harap. Banyak-banyak kita berharap, banyak-banyak kita berharap lawan Allah Ta'ala. Banyak-banyak berharap, menyangka-nyangka nang baik ya kalau maksudnya kayak itu. Jadi kita disuruh takutan juga, kita disuruh berharap juga lawan Allah lah, kada lawan yang lain, kada lawan yang lain. Dikarena Allah tadi qadir, itulah ya. Dikarena sifatnya Allah itu qadir. Qadir untuk kuasa lah. Qadir itu kuasa dengan segala-galanya, keberadaan kuasa Allah Ta'ala. Sebagaimana kita contohkan nih, di dalam kitab hikam itu apa jar? Sawabikul himam la tuharriku aswarul aqdar. Sawabikul himam, kencangnya kita untuk mengusahai atau mengikhtiari atau kita mentawajjuhi, la tuharriku, tidak akan pernah bisa menembus aswarul aqdar, dinding takdir. Nah itulah ya, saking hebatnya kudrat iradat Allah Ta'ala. Jadi kitanya ikhtiar kita, usahanya kita, doa kita kah, tawajjuhnya kita kah, semuanya itu kada akan bisa menembus kalaunya itu belum takdirnya,
Kalaunya itu belum keputusannya Allah Ta'ala. Jadi seandainya kita nih berusaha, seandainya kita berdoa, seandainya kita bertawajuh, kebetulan dikabulkan lawan Allah, bukan dengan usaha kita tuh, bukan juga dengan doa kita, bukan juga dengan tawajuh kita. Jangan sama sekali kita anggap doa ini bisa merubah takdir leh. Ada boleh. Makanya di situ kita besar pengharapan. Makanya di situ nikmatnya banyak karena melihat kita lawan orang yang mentakdirkan kita di situ. Melihat kita di situ. Atau di dalam kitab hikam kayak itu sepertinya lah ya. Nah, jadi di situ bahasa kitanya amun kita sudah paham nih segala sesuatu amun itu takdirnya Allah pujur jadi, tapi kalau kada ditakdirkan kada mungkin bisa terjadi. Nah, kita mudah-mudahan ingat di situ, mudah-mudahan kita paham di situ. Amunnya kita paham, kita nih berusaha, kita nih berikhtiar. Kada mungkin tuh kita kalaunya kita paham sifat qadir itu kita kada berharap lawan nang qadir atau kada ingat lawan nang qadir, kada mungkin. Seharusnya ingat dahulu lawan nang qadir, hanya kita usahakan, hanya kita tawajuhkan, hanya kita doakan. Kayak itu seharusnya. Jadi seandainya keputusannya itu kada sama dengan doa, dengan ikhtiar, dengan usaha, kita kada kecewa. Kada ada rasa kecewa kita. Sebagaimana contoh kayak ini pulang. Kita umpama berjualan lah, kita berjualan. Nah, kita berjualan itu otomatis kitanya hendak tuh jual kita tuh habis ya kalah. Nah, itu kehendak ada mungkin bang orang berjualan ini hendak rugi, bungol jadi gua hendak rugi ya kalah lah. Orang berjualan tuh hendak untung, hendak untung. Nah, hendaknya untung kita jangan kita bujurakan, jangan kita jangan kita anggap usahanya kita ini kita nang akan bisa menguntungkan. Jangan sampai kayak itu, jangan sampai. Kita harus bujur-bujur melepaskan itu lawan Allah. Jadi kita minta lawan Allah Ta'ala nih, ya Allah, dengan ulun nggak berjualan, ulun yakin usaha ulun ini kada akan bisa menjadikan untung kecuali atas dasar kehendak pian. Kan kayak itulah ya, kayak itu seharusnya kita nang kayak itu. Nah, jadi kalau seandainya kayak itu, insya Allah segala apa aja nang digawi, insya Allah aman, tenang, insya Allah. Asal nang kayak itu, asal nang kayak itu. Jadi kada ada lagi kekeluh kesahan tuh, kada ada lagi, atau keduka citaan kada ada lagi, atau kurang pengharapan kada ada lagi. Nah itu. Nah, kebanyakan di kita nih pang lah, kebanyakan di kita tuh kita merasa kita juga yang bisa menghasilkan keuntungan usaha kita tuh. Nah, itu salahnya kita. Itu berbahaya tauhid kayak itu. Itu jangan dilanjutkan tauhid nang kayak itu, berbahaya lah. Ada pulih itu. Mau sampai ke mati hawas kita, kasihan kita kena. Kasihan kita mun sandai kita masih nang kayak itu tauhidnya kita. Tauhid kita kada boleh kayak itu. Iman kita tuh harus bujur-bujur percaya Allah tuh qadir. Allah itu bersifat qadir. Kita wajib percaya nih. Kada boleh setengah-setengah, kada boleh. Kada boleh. Nah, kayak contoh nih masalah rezeki nih lah. Yang di dalam Quran apa aja? Wa ka'ayyim min dabatin la tahmilu rizqaha. Wa ka'ayyin min dabah. Berapa banyak ya Allah Ta'ala min dabah, daripada binatang-binatang nang kecil-kecil tuh nang inya kada mampu, la tahmilu rizqaha. Mereka binatang halus tuh kada mampu untuk mendapatkan rezeki. Allahu yarzuquha. Aku ya Allah Ta'ala nang memberi rezekinya. Wa iyyakum, dan kamu juga aku beri rezeki ya Allah Ta'ala. Jadi rezekinya kita beratahan Allah yang memberi, bukan kita nang kawa menghasilkan rezeki itu. Jadi jangan wani mengakui kada boleh diakui. Rezeki itu kada boleh diakui, kita bisa mengusaha, kada boleh. Dah boleh. Jadi rezeki Allah memberi ke kita. Kita tinggal menerima rezekinya aja. Kada boleh kita akui. Rezeki itu kada boleh. Sudah dikisahkan di dalam Quran kayak itu dah. Apa sambungannya? Wa huwas samiul alim. Dan aku ya Allah Ta'ala mendengar.
dan aku mengetahui ya Allah Ta'ala. Mun ikam paham, aku tahu ay. Amun ikam nggak ada paham, aku lebih tahu. Insya Allah aku tahu ya Allah Ta'ala. Kan? Jadi kalau orang bujur-bujur mensifatkan Allah Ta'ala qadir takutan inya. Inya seandainya inya nih kurang mengatakan qadirnya Allah, kurangnya mengatakan kuasa Allah, inya takutan karena inya kurang pang. Karena inya banyak luput lawan Allah Ta'ala. Nah itu Jepang masalahnya, banyak luput kasihan. Kada boleh lah, kada boleh luput. Nikmat-nikmat nang diberi sidin tuh nah kurang apa lagi lah ya, kurang apa lagi. Jadi seharusnya kita sebagai hamba nang bijak, hamba nang pintar, seharusnya kayak itu. Di dalam kitab hikam itu apa aja? Ijtihaduka fi ma'dhumina laka wa taqsiru fi ma tuliba minka dalilun alantimasil basirati minka. Ijtihaduka, bersungguh-sungguhnya kita dengan apa-apa nang dijaminakan lawan Allah Ta'ala, wa taqsiru, dan kurangnya kita fima tuliba, dengan apa-apa nang sudah dituntut kesan kita nih, mingga daripada kita nih. Dalilun, itu menjadikan bukti atau alamat bahwasanya si kitanya tadi alantimasil basirah, atas kaburnya penglihatan, atas kadapnya kita melihat lawan Allah Ta'ala itu. Kita ini seakan-akan kadang melihat lawan Allah karena kita ini sudah menguati barang yang sudah dijaminakan lawan Allah Ta'ala. Itu. Jadi kabur kita lawan Allah Ta'ala karena kita menguati di situ bang. Masalahnya nang dikuat itu bukan itu, lain itu. Lain. Nang barang nang dijamin tadi ya nang dikesah tadi rezeki itu barang nang dijaminakan lawan Allah Ta'ala. Kita berkuat-kuat ke sana bukan itu tujuan kita nih hidup. Kada itu tujuan kita nih hidup. Jadi berkuat-kuat kita mencari rezeki, salah ya tekad kayak itu. Jangan ditarusakan, berbahaya pun. Berbahaya, jangan ditarusakan, berbahaya. Berbahaya biar. Mama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Kita ni diulah Tuhana lawan jin sama diulah juana. Gesan beribadat aja, kada gesan nang lain. Kada gesan nang lain. Bertobat kita ampi-ampi pian. Seandainya tekad kita dahulu kayak itu bertobat sudah berampi-ampi. Tubu ilallahi taubatan nasuha. Bebulik kita lawan Allah Ta'ala dengan bujur-bujur nang pas. Bujur-bujur ya. Jangan. Nya barang yang sudah dijaminakan Allah Ta'ala sudah menanggungakan dah. Si din sudah menjaminakan masalah rezeki itu. Jadi seandainya kita hendak mencari rezeki silahkan. Yang penting kada ijtihad lah ya. Yang penting kita kada boleh bersungguh-sungguh nang kada dibolehkan lah. Jadi bukan menyuruh kada mencari rezeki, kada cari rezeki kada apa-apa, asalkan jangan diutamakan gitu. Jangan diutamakan. Yang kita utamakan apa? Beribadat jadi hamba bujur-bujur yang kita utamakan. Itu bang tujuan hidup itu yang kayak itulah. Kadang tujuan hidup mencari rezeki ya. Sampai apa aja di dalam kitab tuh nah. Imam Ahmad ibn Muhammad al-Hasani mengatakan ujar sidin apa aja? Idza aradallah khidlana 'abdihi ashghalahu biz-zahir fil akwan wa fil batin bi muhabbatiha. Jadi apabila Allah Ta'ala mengkehendaki kehancurannya seorang hamba, masuknya hamba ini ke dalam murkanya Allah Ta'ala, Allah Ta'ala sibukkan dirinya nang zahir itu untuk mencari dunia, dan sidin ulah hatinya itu untuk cinta lawan dunia. Nah itu hati-hati benar kita. Amun ada di hati ini cinta lawan dunia, hati-hati itu teguran berat tuh, teguran keras tuh. Jangan sampai cinta lawan dunia. Kalau kita nih nah dijadikan yang dimurkai lawan sidin,
Kalau nya masalahnya orang nang salamat itu nang kada boleh cinta lawan dunia. Orang nang salamat itu kada boleh ada di hatinya tuh dunia, kada boleh, kada boleh. Kada boleh sama sekali ada. Kada boleh. Kada boleh leh. Cinta dunia kada boleh, jasadnya kita, pikiran kita jangan terfokus untuk dunia. Bukan itu bang kita diulah, bukan itu kita diulah. Kita ini diulah digasan sembahyang ya kalalah ya. Gasan untuk ilmu kita diulah ya kalau ya. Gasan berkelakuan baik. Hasilnya kita juga anunya juga. Hasilnya kita juga. Hasilnya kita juga. Mumpung masih ada waktunya, karena kalau sudah waktu kadada garingkah umpamanya nih kita menyesal kadusikin mati garing ajikin kita sudah menyesal dah. Garing luar biasa. Aku aja semenjak masih sehat kawa aku berdiri ya, kawa aku berucap macam-macam, pas aku garing kata kawa lagi ngalih itu sudah kan ngalih benar. Banyak orang-orang garing tuh kan kepinginnya hendak sehat tuh banyak, sikira kawa ba'amalan, sikira kawa beribadat banyak mana kita alhamdulillah nah syukur benar nah garing kada kita alhamdulillah sehat masih alhamdulillah pikiran masih bagus kita alhamdulillah. Masa kita kurang-kurangkan nang gawian ibadat nang kayak ini ya, jangan sampai dikurang-kurangkan. Nah sayang jangan sampai etikat dululah etikat tuh harus perpegangan kita nih lawan Allah Ta'ala jangan sampai lepas. Jangan sampai lepas kita tujuan hidup juga jangan sampai lepas. Ingat-ingat baik-baik tujuan hidup itu apa. Jangan sampai luput leh, jangan sampai luput. Nah itu ujarnya Imam Ahmad ibn Muhammad Al-Hasani itu aman Allah Ta'ala mengkehendaki orang tu celaka itu sidin ulah zahirnya mengerja dunia luar biasa, hatinya cinta lawan dunia itu. Amunnya sidin hendak Allah Ta'ala hendak maulah inya tu celaka. Nah tapi kebalikannya amunnya hendak si Allah Ta'ala maulah orang itu disenanginya, diulahnya dengan benci lawan dunia itu, dan kada ada di hatinya sama sekali dunia untuk inya cinta itu kada ada. Insyaallah kada ada. Insyaallah kada ada ya Allah. Apa aja hadis Nabi SAW, ala ayyuhan nas ajmilu bit talab. Ayo ya sidin segala manusia ya sidin ajmilu bitolab, pintar-pintar ya sidin mencari rezeki itu pintar-pintar ya sidin mencari rezeki itu apa aja fa innahu laisa li'abdin illa ma kutiba lahu, bahwasanya ya sidin amun itu sudah amun itu sudah rezekinya nyawa, jaka bahasa kitanya gitulah, amun itu sudah rezekinya nyawa biar guring nyawa di rumah dia dapat saja itu rezeki itu. Bahasa Nabi itu kayak itu, bahasa Nabi itu kayak itulah. Amun sudah rezekinya kada mungkin tak lain, rezeki itu kada mungkin tak lain. Kita paham rezeki nang memberi Allah Ta'ala ya kalalah nang kada memberinya Allah Ta'ala juga. Apa aja di dalam kitab-kitab nang lain tuh 4 khusus orang nang beriman tuh harus berisi 4 keyakinan dalam masalah rezeki itu. Nang pertama orang itu wajib inya beretikat, wajib inya berkeyakinan bahwa Allah Ta'ala orang nang memberi dan mendatangkan rezekinya itu satu. Nang kedua pulang Allah Ta'ala menjamin rezekinya itu kada mungkin tertukar. Itu orang beriman tak. Nang ketiga pulang Allah Ta'ala kada mungkin mematikan inya kecuali inya dapat rezekinya itu. Itu nang ketiga. Nang keempat pulang inya juga harus yakin bahwa Allah Ta'ala juga kena memberi rezeki juga kena inya batunya mendapatkan nikmat juga inya lawan inya tuh harus bujur niat munnya sudah dapat rezekinya itu. Nah itu keharusan orang yang beriman tentang masalah rezeki. Jadi amun keempat buting dadi nih kada dadi inya luput tam sudah luput. Nah bajarnya Syekh Muhammad ibn Ibrahim Jalasidin 4 juga tak orang seharusnya amun ada 4 ini silahkan mencari rezeki Jasidin. Tapi kalau nang 4 ini kada ada ampihan mencari rezeki Jasidin. Nah itu keras benar itulah ya.
Itu Syekh Muhammad ibn Ibrahim. Aku kada bertanggung jawab Jasidin. Masalahnya kalau salah ngalih urusannya gina. Masalahnya mati itu sekali aja, kada 2-3 kali mati itu. Mati sekali aja. Mati itu sekali aja. Apa aja Jasidin yang pertama? Khusus orang yang mencari rezeki yang pertama niat Jasidin yang baik. Dalam mencari rezeki itu niatnya apa? Seandainya niatnya hendak melanjutkan ibadat atau hendak melaksanakan beribadat, silahkan mencari rezeki Jasidin. Amunnya niatnya yang lain, jangan Jasidin, kada boleh kayak itu. Atau niat hendak bermegah-megah atau hendak berlomba-lomba nang kayak orang nih, jangan nang kayak itu Jasidin. Yang kedua pulang. Yang kedua Jasidin niat yang kedua, ini harus beriktikad, ini harus berkeyakinan bahwa rezeki itu minallah. Rezeki itu datang dari Allah, bukan dari inya Jasidin. Jadi seandainya inya nih menjalankan ikhtiar, menjalankan usaha di dalam mencari rezekinya, yakin Allah Ta'ala juga seandainya memberi rezekinya inya tuh. Atau seandainya kada ada rezeki Allah Ta'ala juga aja. Nah itu seharusnya orang yang mencari rezeki itu kayak itu. Embah itu pulang yang ketiga, kada boleh juga orang yang mencari rezeki itu melalaikan zikrullah, melalaikan daripada kewajiban itu kada boleh. Jadi kada elok ya kalau lah, kada pantas, kada pintar rezeki dicari, kewajiban ditinggal, kada cocok dengan dasar awal tujuan kita diulah nih, kada cocok. Amunnya rezeki kita cari, ibadat kita tinggal, kada cocok, jauh kada cocoknya, jauh kada cocok ya kalau kada cocok benar. Itu nang ketiga. Apa nang keempat lagi terakhir? Maka diingat dulu nang keempat, nang ketalaan lah ya. Keempat kada ingat. Gak diingat tulen keempat. Nah itu diantaranya ya kalabian. Itu diantaranya niat pertama ya kalabian. Yang kedua kita beriktikad kuat lawan Allah yang memberi kita rezeki kita. Yang ketiga kada boleh lalai kita boleh lalai, jangan sampai berzikir atau kita beribadat, jangan sampai sian kita lalai. Kita juga nang sakit ya, kada orang lain nang sakit, kita juga nang sakit, kita juga. Banyak pang kisah-kisah di dalam Quran tuh, nah orang yang sudah meninggal, orang yang sudah mati itu hendak benernya keluar pulang ke dunia ini, hendak hidup pulang. Niatnya apa ya? Hendak menghabiskan harta aja, bukan hendak mencari harta. Itu mun sudah mati masalahnya. Munnya belum mati ini kan ada kisah kayak itu pang. Tapi mun ada iman pasti kayak itunya sifat. Munnya seandainya iman diberi Tuhan, pasti dihabiskan harta gasan akhirat. Mun imannya kuat, insyaallah imannya kuat. Satu harta yang kita bawa tuh 700 tahun tuh, timbangan hisapnya satu harta tuh berat. Satu harta ini kadang gampang-gampang kita nang banyak diisi harta tuh, hati-hati mun kada kita jalankan gesan nang kayak itu, hati-hati. Allah tuh selalu melihat. Makanya jar guru bahari kita nih jangan sampai bepadah, bekesah atau berucap lawan orang kita ini kadada, jangan sampai bepadah kadada. Jangan sampai subhanallah ta'ala, kita subhanallah ta'ala. Kita nih bapadah kadada lawan orang. Dia ada aja di kita nih ada aja masalahnya. Bukan kadada, pasti ada. Semiskin-miskinnya sekarang orang pasti diisi macam-macam di rumah. Jadi mustahil orang sekarang bapadah kadada duit itu mustahil. Jangan sampai kayak itu. Menyupani Allah ta'ala, menyupani Rasulullah. Jangan sampai kayak itu leh. Tapi insyaallah buan biar ini kada kayak itu kalau lah. Kada kayak itu, kada kayak itu. Kada kayak itu insyaallah. Kada kayak itu. Orang-orang bahar itu mungkin karena iman kalau lah ya, kayak Sayyidina Abu Bakar, kayak Sayyidina Umar, itu mungkin karena iman kalau jadi pahaminya masalah rezeki, masalah harta, masalah apa yang ada di diri itu paham. Itu bukahnya, itu dilarikannya paham ke akhirat dilarikan. Nah adapun kita mudah-mudahan lah berkat mereka itu, nah
Mudahan kita juga kayak itu, walau kada banyak. Mudah-mudahan kita juga hati kayak itu leh. Mudahan. Jadi merdeka kita berataan nih. Tidak apa-apa kita seadanya sekarang nih kada jadi masalah. Yang penting mati merdeka, kita sugih, kita nyaman, kita kada jadi masalah leh. Yang penting di sana kita sugih berataan lah. Men kita tuh bujur-bujur iman qadir lawan Allah Ta'ala, yakin Allah Ta'ala bersifat kuasa nih, insyaallah kita bulik mati langsung sugih kita. Rumah ada, oto banyak, itu orang mensifatakan Allah Ta'ala qadir nih. Itu satu sifat qadir ini baca, makanya satu di dalam kitab sifat qadir ini berpuluh-puluh kitab dijabarkan masalah qadirnya Allah Ta'ala. Satu qadirnya aja, ya hanya kita kisahkan nih qadir semingguan gak ada habis qadir ini, gak ada habis, banyak penjabaran qadir ini, banyak benar. Satu sifat ini alhamdulillah. Nah mudah-mudahan masuk, mudah-mudahan kita berataan, mudah-mudahan. Apa jar Uwais Al-Qarni jarbian dikisahkan, walau ada seorang hamba ujar Sidin beramal beribadat siang sampai ke malam, hamba tu pulang siang isoknya sampai pulang ke malam selama 40 tahun ujar Sidin, tapi kada beriman lawan masalah rezeki, ditolak amal ibadatnya itu, ditolak. Ujar Uwais Al-Qarni, apa Jasidin, taqulu aminan bima takaffalallah min amri rizkih, sampai inya mengatakan aminan, percaya dengan apa-apa yang dijaminakan oleh Allah Ta'ala dengan perkara tentang masalah rezeki. Nah itu kalau sudah yakin perkara masalah rezeki aman, sudahnya ibadatnya nyaman, diterima juga ibadat, aman, percaya. Insyaallah percayalah biar percaya biar you percaya. Amma yattaqillah yaj'al lahu makhraja wa may yattaqillah yaj'al lahu makhraja. Orang nang beriman, orang nang sudah takwa, inya kada mungkin lagi, kada mungkin diberi Tuhan jalan nang sempit tu, kada mungkin. Walau sempit tapi akan keluar kesempitan jalan itu. Artinya masalah-masalah itu pasti akan nyaman, pasti ada jalan keluar karena inya bertakwa. Tapi kalau kada bertakwa sempit juga. Nah itu Jepang. Imbah itu pulang orang nang bertakwa ini pulang wa yarzuquhu, selalu diberi rezeki min haitsu la yahtasib, nang kada disangka-sangka. Yakin kada disangka-sangka. Jadi bahasa hati itu kita nih kada pernah menyangka nih kita diberinya, kita diuntungkannya. Sekalinya si inya tadi memberi kita dan si inya tadi memberi kita. Allah Ta'ala pengampun kisah. Jadi wajar-wajar wajar-wajar. Kita paham aja tuh ya kalau jadi sebab apa aja kah sebab yang ada di alam semesta ini yang mengolahkannya pun Allah Ta'ala juga. Tenang ya, masih hidup kita di alamnya Allah Ta'ala ini, jangan takutan gak ada rezeki. Jangan takutan gak ada rezeki. Jangan takutan gak ada rezeki. Jangan sampai takutan gak ada rezeki, insyaallah. Tapi tetap digawi rezeki itu tetap kita usahakan, tetapi kita kada untuk ijtihad, kita kada untuk sungguh-sungguh, kada untuk bahimat kita mencari rezeki itu kada. Nang kita himati ibadat. Titik itulah ya, tuh ujar guru-guru bahari kayak itu. Titik kada lagi komanya dah. Nang kita kuati ibadat, nang kita santai-santai rezeki. Sampai-sampai ada perkataannya sahabat Jar. Perkara dunia ikam gawi seakan-akan dunia itu lawas. Bahasa kitanya tuh kayak ini leh. Seandainya nih kisah dunia, jadi pikiran kita panjang aja lagi masih waktunya, di kawa-kawa aja kita kakaina akan dah urusan dunia. Nah adapun urusan akhirat ujar sahabat seakan-akan esok mati Jasidin. Nah jadi ikam gawi langsung, kenapa esok mati bang? Dan kayak itu ya Allah ya, kayak itu. Mudah-mudahan kita tenang, mudah-mudahan Allah Ta'ala tuh menguatkan kita tentang masalah hadirnya Allah Ta'ala, mudah-mudahan ya Allah. Jadi ada ketenangan di diri insyaallah ya, insyaallah berpegangnya lawan sidin insyaallah nyaman, rezeki nyaman, nikmat nyaman diberi sidin insyaallah mudah-mudahan kayak itu lah, mudah-mudahan
Jadi ampihan sudah kita berpegang dengan usaha, jangan dipegangi usaha nih. Doanya gin jangan gawa, tawajuhnya gin sama jangan juga kalau sudah dipegangi. Jadi nang kita para pegangi siapa? Allahnya nang kita para pegangi. Yakini aja kita orang nang beriman, pas saja jalur kita nang kita gawi, kita nih kada melanggar apa nang diaturkan sudah kada kita langgar. Insyaallah rezeki ada aja. Ada rezeki kan. Bahkan ngintu kena nang santai-santai ngintu daripada nang ketujuan mencari rezeki kita sugih nang santai itu kena hati. Mudah-mudahan kita paham berataan lah, biar mudah-mudahan kita terbuka hati, terbuka pikiran lah, biar mudah-mudahan. Ya masalahnya akal nih harus sehat dahulu. Kalau akal kada sehat ngalih mencerna ya kalau biar. Tapi insyaallah hubungan ini sehat berataan. Akal sehat, hati juga sehat. Kada boleh panas hati lah. Kada boleh panas. Insyaallah bagus surataan. Ini sampai situ aja dulu lah, biar wallahu a'lam bissawab. Mudah-mudahan dengan berkah pembacaannya kitab sifat 20 yang dikarang oleh Habib Utsman Betawi, mudah-mudahan kita diberi keyakinan yang kuat tentang masalah sifat-sifat Allah Ta'ala yang wajib kita yakini. Memang wajib kita yakini karena ini jalan keselamatan kita, bahagia kita jalannya di sini. Mun seandai kada yakin kita kada kuat selamat lagi. Kada bakal selamat lagi kita. Jadi wajib yakin, wajib juga yakin. Itulah ya, mudah-mudahan. Dan dengan berkat ini kita mudahan diampuni segala dosa kita keseluruhan, zahir wal batin, keluarga kita, terkhusus orang tua kita, jiran tetangga kita, berataan dunia wal akhirah. Dan mudah-mudahan dengan berkah juga ini kita selalu selamat dunia juga akhirat juga. Al-Fatihah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم وصلى الله على سيدنا ونبينا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم الحمد لله رب العالمين تقبل الله منكم منا ومنكم تقبل يا كريم. بسم الله الرحمن الرحيم.